Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha sumah nasiam ma naheiNi marhasoman hitir, ase ulang roh ringisNi, gabe magou nasiam i tongah dalan, ai urah do ganjang ringisNi. Martuah do sagala na marhatengeran Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari pinapansingMu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hataMu, ai hataMu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangelek hu Bamu. Amin. Bani na loja hita, bani na marhoru, ge bani na marpusok ni uhur hita, Tuhan Naibata ma tongtong na gabe haporusanta. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 388, bait 1, 2 pakon 3. Tangihon hita ma gantih ni titah na sapuluhin, ai ma na tarsurat bani Kolose 3 ayat 12 das hubani ayat 14. Ai pe, nasiam do pinilih Naibata, na mapansing anjaha hinaholongan, pake nasiam ma biak paridop ni uhuran, habasaron, toruh ni uhur, halamlamon ampa lumbang ni uhur, marsianju-anjuan anjaha marsisasapan dousa. Anggo marpakurangi uhur ni na sada dompak hasomanni, songon dob isasap Kristus dousa nasiam, sonai ma homa nasiam marsisasapan. I atas ni ganupan ai, dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Riap ma hita mangindo. Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hata-Mu ai. Amin. Bani unduk ni uhur ampa toruh ni uhur, roh ma hita hubani Tuhan in marhitei tonggonta. Mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya 238, bait 1, 2, 3 pakon 4, janah bani bait paopatkon ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Ringgas hita rup manogu ganup, sai monang jojor bahenonni ganup. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 145, bait 1, 3 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 8 ayat 34 das hubani 38. Dob ai idilo Jesus ma halak na mabuei ai rap pakon susianNi ai, anjaha nini ma dompak sidea: Ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, iporsan ma silangni, anjaha irikkon ma Ahu. Ai ise na sihol paluahkon hosahni, ai do na magoan hosah. Tapi ise na magoan hosah halani Ahu, ampa halani Ambilan na Madear in, ia do na paluahkonsi. Aha ma gunani bani jolma age dapotsi ganup dunia on, anggo mago do tonduyni? Ai aha ma na boi bereon ni jolma in, bahen tobus ni tonduyni? Ai ise na maila halani Ahu, ampa halani hatangKu i tongah-tongah ni halak na so satia anjaha pardousa on, Anak ni Manisia in pe maila do pasalsi. Anggo roh ma holi Ia ibagas hasangapon ni Bapani rap pakon malekat na pansing in. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha marimbagaskonsi. Amen. Tuhanta Naibata, na tongtong manogu-nogu hita bani ganup pardalanan ni goluhta. Mandoding hita, puji hita Tuhanta humbani Buku Doding Haleluya nomor 338, bait 1 pakon 2, janah bani bait na paduahon ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tubuhkon ni si Maria, sanggah na be haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu ari toru, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsauran na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amin. Dob konsi mandoding holi hita, ibere hanami holi panorang hubani nasiam pangurus resort, ai ma na laho mansosialisasihon program-program ni pangurus resort. Janah dob konsi ai holi, tangaronta homa pujian humbani na maposo kuria on, ase dob konsi mandoding, ase sirsir ma nasiam holi, dob mandoding hita. Dear mandoding hita humbani buku dodingta Haleluya 394, bait 1, 2 pakon 3. Iontang hanami ma nasiam pengurus resort. Shalom ma banta haganupan. Horas. Nasiam bapa, inang, orang tua nami haganupan, sonai age hasoman na maposo, bani panorang sadari on, jongjong do hanami ijon humbani pengurus resort, riap age pakon pengurus seksi tingkat resort. Bai panorang sadari on bani na tolu kuria na i resort on. Marpardomuan hubani buei ni kegiatan-kegiatan na laho sihorjahonon, domu hubani pelayanan banta i tongah-tongah ni resort on, termasuk ma i na laho mangadongkon hita partonggoan parjumatanganan, sonai age na laho mandalankon olob-olob bani panorang minggu na laho ro on, tanggal 21, ya. Marpardomuan hujai sihol ipake nami panorang on laho mangindo dukungan, topangan ronsi tonggonta haganupan, ase boi hita riap sayun mandalankon horja pangidangion, janah haganupan ai ibagas pangarapan mamboan kebersamanta lambin bertumbuh ibagas na dear, janah homa lewat kebersamanta on lambin marsangap marmulia goran ni Tuhanta. Hal nai iondoskon nami ma hubani sekretaris resort laho padaskon piga-piga hal na porlu bani sosialisasi program kegiatan pelayanan i resortta on. Ya, terima kasih ma bani Pak Pandita. Horas hubanta ganupan. Ya, hita ganupan bapa inang na ibagas pasu-pasu ni Tuhan. Bani sadari on memang iprogramhon resort on do, sesuai bani sepakatan sinode resort, berkunjung do pengurus resort beserta pengurus-pengurus seksi kategorial na i lingkup resort ne. Jadi kebetulan hanami ijon, kebetulan pakon ni seksi inang, pakon harus ni seksi sekolah minggu mungkin halani pas mangajar, seksi bapa hu Cipayung, seksi na maposo hu Lubang Buaya. Jadi nai ma bapa inang secara serentak do ibaen hanami, ibaen hita bani panorang on tene. Jadi bapa inang hita haganupan, dong piga-piga hal na boi padas hanami terkait hubani kegiatan pakon ni horja ni resort. Jadi songon na ibotoh hita bapa inang, anggo resort on pitah pengurus do dong sebenarni. Anggo jemaat ni pagori ni kuria jemaat masing-masing do. Jadi hanami atap pe pengurus resort mensupport, mendukung hubani majelis, pimpinan majelis, pakon ni pengurus-pengurus seksi kategorial, naha ase boi dear pangidangion hubani warga jemaat GKPS keseluruhan tene. Jadi songon na ibotoh hita bapa inang, i resortta on sonari tolu jemaat. Hinan dong do lobih humbani tolu jemaat, sonari tolu jemaat, ai ma GKPS Cililitan, GKPS Lubang Buaya pakon ni Cipayung. Jadi tolu jemaat on ma ibagas sada resort, janah hita pe ilayani full timerta tolu halak i resort on. Jadi anggo ibagi rata sada-sada be nai ma kira-kira. Tolu full timerta, dua pandita, sada panginjil. Kemudian hubani pengurus-pengurus seksi kategorial pe resort on lengkap do, dong do bapa, dong do inang, na maposo, sonai homa sekolah minggu. Dong do homa partumpuan ni lansia. Jadi secara pelayanan sebenarni menurut GKPS domma lengkap haganupan pelayanan i resortta on tene. Termasuk ma mendukung hubani inventaris ni resortta on, dong do ma panitia inventaris ni. Jadi ai ma mungkin gambaran sonaha resortta on bapa inang, anggo majelis, setiap jemaat dong be do pengurus-pengurus ni homa. Na gabe sipadason nami ai ma piga-piga hal memang na ihorjahon pengurus resort, tontu hubani dukungan ni haganupan jemaat do ai tene. Ibahen resort do pembinaan atap pembekalan hubani sintua samas, naha ase dear melayani untuk meningkatkan kapasitas ni seorang pelayan atap majelis tene. Janah ibahen resort do homa piga-piga acara na ihorjahon hita secara resort. Termasuk ma pesta olob-olob ibagas na 2 minggu na roh irayahon hita, saresort do ibahen hita, janah ihorjahon, ikoordinasihon pengurus resort do homa tentang on. Baru na mangihut ibahen do homa piga-piga persiapan ibadah-ibadah, songon sermon, sekolah minggu, majelis, pakon kegiatan-kegiatan na legan tene, ai ma na ifasilitasi atap isupport ni pengurus resort homa tene, termasuk ma kegiatan-kegiatan ni seksi kategorial, termasuk pakon ni penyiapan inventaris ni resort on tene. Jadi bapa inang, songon na ibotoh hita homa, ni uhur nami sonari tolu full timerta i resort on, domma homa mulai igerakkon full timerta on, bahwa na sirsir do full timerta on melayani hita secara langsung, baik itu bagi doa, konseling, pakon na legan. Jadi hubanta haganupan pengurus i jemaat-jemaat, pakon jemaat-jemaatta haganupan, pori langsung hita, na porlu hubani pandita, bani penginjil, lang pala segan-segan hita tene. Sirsir do full timerta, na laho membimbing hita ibagas kekuatan spiritualta, atap pe rohanita tene. Jadi isiapkon full timer do panorang sidea homa pasal ai. Na mangihut Bapa Inang, parjumatanganan memang sebagian i jemaat-jemaat, songon na ibotoh hita program ni GKPS do on, sebagian mardalan, sebagian lang mardalan. Jadi bani tahun on icoba pandita resort do homa, naha do metode lain na boi padalankon jumatanganan on tene. Jadi bagas minggu on ilaksanahon hita do partonggoanta, ai ma partonggoan jumatanganan. Jadi sintua pakon jemaat-jemaat na berbagi tugas bani pelaksanaan jumatanganan, ibahen do partonggoan parjumatanganan ibagas minggu on. Ai ma dalam rangka olop-olop do homa mengadakan partonggoan parjumatanganan ma tene. Na ifasilitasi ni pengurus sektor pakon ni PMJ ni uhur nami. Baru na mangihut Bapa Inang, terima kasih ma hubanta haganupan bani piga-piga na salpu, hanami homa pengurus resort, sirsir do nasiam mangurupi hanami, terlebih pengadaan aset inventaris ni resort, pakon renovasi ni rumah tene. Jadi pos uhurta, makin bersemangat ma full timer na laho mangidangi hita tene. Tapi ni uhur nami bani pengadaan mobil na piga-piga na salpu ai, dong pe lape salosei ni uhur nami siparayakon, riap ma hita mangurupi tene dalam konteks ai. Terlebih bani sadari on ipasirsir PMJ do homa amplop galangan, sada ai holi hubani pengurus resort. Jadi boi tene hita banggal ni uhurta marhitei amplop ai holi pamasuk bagas kantong, ase ai ma dalan na sada mansupport pengurus atap pe kegiatan ni pengurus resort. Ai ma ra ni uhur nami na boi ipadas hanami bani panorang on. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan pagori ni kuria GKPS Cililitan, sai Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Terima kasih ma. Sihol ma, ya, penegasan tingting ase ibere panorang. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai homa age na maposo. Ya, terima kasih buat na maposo untuk puji-pujiannya. Kiranya puji-pujian yang disampaikan menjadi kekuatan peneguh bagi iman percaya kita. Bapa Inang hita haganupan, ibasahon hanami ma na songon penegasan warta jemaat banta bani Minggu sadari on, Minggu 12 dob Trinitatis, tanggal 7 September 2025, sebagai berikut. Na parlobei ma ai, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni Inang Masnaria Manik, ai ma inang orang tua ni Lucia Ariesta Purba, ai ma anggota pemuda sektor 4. Orang tua on marujung goluh i Rumah Sakit Harapan Bunda Jakarta bani ari Selasa tanggal 2 September 2025. Janah janazah ni inang on domma iboan mulak hu huta, ai ma bani ari Rabu tanggal 3 September 2025, janah isuanhon i huta Kampung Baru, Simalungun, Sumatera Utara bani ari Kamis tanggal 4 September 2025. Ase hita tonggohon Lucia Ariesta Purba, sonai homa keluarga tinading ni inang on, ase tetap sedia margogoh janah podas tarapoh. Na selanjutni ai ma kelas pembelajaran marguru manaksihon. Domma ibuka kelas pembelajaran marguru manaksihon GKPS Cililitan 2025, ai ma na sihol pungkahonta bani bulan Oktober 2025. Domu hujai, Bapa Inang hita haganupan, anggo adong niombahta na sihol ma untuk mendihuti kelas pembelajaran marguru manaksihon on, ase boi ma mendaftarhon niombahta ai melalui ketua sektorta. Sebagai persyaratan, ai ma usia minimal ni niombahta na sihol mandihuti kelas pembelajaran ai, ai ma minimal 15 tahun, atau mungkin berada di kelas 3 SMP atau kelas 1 SMA, kira-kira sonai, dan kemudian menyerahkan kopi surat tardidi pakon akta kelahiran ni niombahta ai masing-masing satu lembar hubani ketua sektor tabei tene. Na selanjutni, Bapa Inang, sonai homa age na maposo pasal kunjungan pakon galangan pengurus resort, nongkan ai domma terlaksana ibagas na dear, janah domma isosialisasihon hubanta pasal program kerja ni resort, Resort Cililitan tene. Na selanjutni untuk sermon hadomuan, iadongkon do sermon hadomuan untuk majelis jemaat i kuria on ai ma bani hari Rabu tanggal 10 September 2025, ipungkah ma ai jam 7 malam sampai selesai pelaksanaanni ibaen i GKPS Cipayung. Janah bani acara sermon hadomuan ai, iadongkon do holi adong acara tambahan, ai ma pasal sosialisasi parjumatanganan. Halani sihol do laksanahononta partonggoan parjumatanganan bani tanggal 12 September 2025. Domu hujai, ipangindohon hanami hubani hita hasoman sahorja ase boi roh hadir bani sermon hadomuan ai. Selanjutni, sermon hadomuan khusus pasal pesta olob-olob ai ma iadongkon bani saminggu dobkonsi sermon hadomuan na ibasa hanami na pertama, ai ma bani tanggal 17 September 2025, jamni sarupa, ai ma jam 7 malam sampai selesai pelaksanaanni i GKPS Lubang Buaya. Janah bani acara, bani sermon hadomuan khusus ai, iadongkon do sosialisasi pakon koordinasi pesta olob-olob tene. Domu hujai pe homa ipangindohon hanami hubanta haganupan hasoman sahorja, ase roh ma bani sermon hadomuan khusus ai. Selanjutni pasal penegasan untuk pesta olob-olob GKPS Resort Cililitan. Pelaksanaan pesta olob-olob songon na domma ibotoh hita ilaksanahon bani ari Minggu tanggal 21 September 2025. Pelaksanaanni ai ma i Gedung Pertemuan Sejahtera tene, Jalan Raya Pondok Gede. Janah panorangni ipungkah ma ai pukul 8.45 das hubani pukul 16 WIB. Domu hujai bani pesta olob-olob GKPS Resort Cililitan, hasomanta hun GKPS Lubang Buaya na menjadi panitia mambaen songon acara atau pujian bani pesta olob-olob ai. Jadi ijon ipatugah hanami nyanyian kor yang dinyanyikan saresort bani ibadah ai, janah porlu homa hita parlajari. Untuk seksi bapa judul korni ai ma Haleluya Sai Puji Ma, dirijenni pe domma itulis ijon tene, Dr. Robert Saragih hun GKPS Cipayung. Na paduahon seksi inang judul korni ai ma Sai Lambin Surung dengan dirijen Inang Sintua Priska Sipayung hun GKPS Lubang Buaya. Selanjutni na patoluhon seksi na maposo dengan judul lagu kor Tonduy Na Pansing. Seksi sekolah minggu judul lagu Ahu Sikolah Minggu dan Misir Ma Ahu. Untuk tumpuan lansia, judul lagu O Naibata Na Sangap Na Pansing dengan dirijen Bapa Sintua Ferdi Damanik hun GKPS Lubang Buaya. Janah na terakhir ai ma majelis calon sintua pakon calon syamas, judul lagu Diatei Tupa Bamu, Haleluya nomor 502 ayat 1 das hubani ayat 2, dengan dirijen ai ma Bapa Sintua Agus Jupendi Purba dari GKPS Cililitan. Domu hujai Bapa Inang, hita tonggohon ase pesta olob-olobta on, riap hita marolob-olob, janah hita sehat-sehat haganupan, boi hita pajumpah ibagas suasana olob-olob bani Minggu 21 September 2025 i Gedung Sejahtera. Selanjutni Bapa Inang hita haganupan, pasal pesta olob-olob dape terkait pakon dukungan dana. Songon na dob ibotoh hita Bapa Inang, adong do proposal na ibagihon hanami hubani setiap sektor, sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, janah domma mardalan tene hampir 3 minggu. Na domu hujai ielekhon hanami hubanta haganupan, tarlobih hasoman nami ketua sektor, ase boi ma, alani batas waktu pengumpulan, termasuk do ai untuk foto pakon iklan 14 September 2025, mungkin sehari sebelum ai tanggal 13 September 2025, boi ma hasil proposalta ai hita transfer hubani bendahara kuriata, ase icatathon janah selanjutni itorushon hubani panitia pesta olob-olob tene. Janah hubani hita adong do itodoh hanami Bapa Inang, tarima kasih hubanta haganupan na individu ibere hanami proposal, harap do homa untuk ai boi homa terlaksana songon na dob ipatugah hanami nongkan ai sarupa pakon proposal resort tene. Hita kumpul salambatni 13 September 2025. Janah untuk selain proposal, adong do homa foto iklan ucapan selamat olob-olob Bapa Inang hita haganupan. Puji Tuhan bahwa parsadarion bani catatan nami domma adong 17 halak jemaata, 17 anggo lang 18 jemaata na domma akan memasang iklan ucapan syukur pesta olob-olob tene. Nah, domu hujai anggo adong dope i antara hita Bapa Inang, harap do uhurta martambah pe ai, boi do hita daftar use, Domma ikirim hanami daftar na boi silanjutkononta, anggo grup majelis adong, tapi bani sektor pe adong do ibaen hanami tene. Jadi on ma homa sada media, sada cara, metode banta laho mangurupi hasomanta panitia dalam rangka untuk pengumpulan dana na iporluhon hita bani pesta olob-olob Resort Cililitan ai. Harap uhur haganupan tene boi hita marpartisipasi ibagas na marmalas ni uhur on. Selanjutni, Bapa Inang, pasal parjumatanganan itegaskon hanami songon na dob ipatugah bani warta jemaat bani minggu na salpu bani tanggal 12 September 2025, ai ma Jumat na roh, iadongkon hita do partonggoan jumatanganan. Ai ma na ihadiri sintua na manjumatangani pakon jemaat na ijumatangani oleh sintua na manjumatangani ai. Tempat pelaksanaanni tontuhon sintua na manjumatangani, janah persiapan partonggoan jumatanganan on, ai ma bani sermon hadomuan songon na dob ma isobut hanami, ai ma bani ari Rabu tanggal 10 September 2025. Adong do homa holi tata ibadah pakon ambilan na dob ipersiaphon pengurus resort, Bapak Panditanta, janah tonggohon hita, ase boi terlaksana partonggoan jumatanganan on holi ibagas na dear haganupan. Pasal selanjutni ai ma partumpuan lansia. Partumpuan lansia GKPS Cililitan ibaen bani ari Sabtu tanggal 13 September 2025. Ipukah ma i pukul 9.30 WIB, tempatni ai ma i gerejanta on, na mangkobashon ai ma lansia sektor 5. Jadi hubani nasiam orang tua nami, nasiam lansia, ase roh ma mandihuti partumpuan lansia ai. Kemudian untuk seksi kategorial, seksi bapa, PA seksi bapa, iadongkon bani ari Kamis tanggal 11 September 2025, ipukah bani pukul 19 WIB sampai dengan selesai. Domu hujai Bapa Inang, boi hita idah informasi lebih lanjut bani warta jemaatta. Harap uhur bahwa hita bapa boi ma haganupan roh bani acara PA ai. Selanjutni Bapa Inang, tetap dape humbani seksi kategorial, ai ma seksi bapa, bahwa bani ari sadari on, Minggu tanggal 7 September 2025, ai ma pukul 9 WIB sampai selesai i GKPS Cipayung, adong do partumpuan seksi bapa GKPS Resort Cililitan tene. Janah adong do acara na perlombaan na iadongkon oleh Bapa Resort, ai ma lomba vokal grup, lomba duet, lomba cerdas cermat Alkitab, buku doding Haleluya, bola voli, catur, ase tonggohon hita haganupan acara ai na sedang berlangsung boi dear mardalan tene ibagas malas ni uhur. Humbani seksi kategorial, seksi inang, ibadah PA seksi inang iadongkon bani ari Rabu tanggal 10 September 2025, ipukah ma ai pukul 5 sore sampai selesai. Pelaksanaanni ai ma i ruang sekolah minggu lantai 1 GKPS Cililitan. Domu hujai, ase roh ma haganupan seksi inang bani acara PA seksi inang on. Selanjutni kebaktian lapangan seksi inang Resort Cililitan. Sihol iadongkon do kebaktian lapangan seksi inang GKPS Resort Cililitan, ai ma na sihol sipamasaon bani Sabtu Minggu, 11 das hubani 12 Oktober 2025, tempatni ai ma i Wisma PGI Cisarua Bogor, holi adong titik kumpulni i BKN tene, bani pukul 6.30 WIB dengan kontribusi 250.000 per orang, dan on diberikan sada keringanan dengan bisa mencicil melalui bendahara inang. Janah batas pendaftaranni ai ma 2 Oktober 2025, janah harap do uhurta bahwa seksi inang hun kuriata on boi ganup mandihuti acara seksi inang resort bani kebaktian lapangan ai. Selanjutni humbani seksi na maposo, latihan koor na maposo dalam rangka olop-olop boi hita idah, ai ma ipungkah humbani ari sadari on, 7 September 2025, i gerejanta on GKPS Cililitan, minggu depan adalah di GKPS Cipayung, dan minggu berikutnya adalah di GKPS Lubang Buaya tene. Pasal anggota baru NGKPS Cililitan pakon iuran boi hita idah bani warta jemaatta na selalu adong tene ibaen na maposonta. Bapa inang hita haganupan, sonai homa age na maposo pasal partonggoan parjumatanganan, bani 12 September 2025, sektor sada dong boi hita idah bani slide, adong ibagi dua kelompok tene. Kemudian untuk sektor dua akan dilakukan oleh setiap sintua kepada keluarga-keluarga yang menjadi parjumatanganannya selama rentang waktu seminggu, baik dengan mengatur janji bertemu langsung atau tidak langsung. Sintua dapat pula mengikutsertakan peran syamas dan calon sintua pakon calon syamas untuk mendukung pelayanan ai. Anggo hasomanta sektor tolu akan dilaksanakan bersamaan dengan acara partonggoan family gathering na iadongkon hasomanta sektor tolu di Puncak, i Villa Benaya Puncak Bogor tene. Dan kemudian untuk hasomanta sektor opat, teknisni pe akan sama, mirip dengan sektor dua, sonai homa age hasomanta sektor lima. Kemudian sektor onom pe adong partonggoan songon na biasa, tapi bani teknisni holi, ilaksanahon sidea do holi partonggoan parjumatanganan bani panorang ai di 12 September 2025. Na paling terakhir Bapa Inang, tetapi padingat hanami hubanta haganupan, anggo adong janji imanta, na lape hita lunasi, atau sihol hita mambere banggal ni uhurta, ase hita torushon ma dengan mentransfer hu rekening GKPS Cililitan, songon na adong bani slide bagian terakhir selalu bani warta jemaatta tene. Ada nomor rekening dan bukti transferni ase hita patugah hubani bendaharanta dalam rangka pencatatan bani kas kuriatta. Sonai ma Bapa Inang na maposo, sebagai penegasan warta jemaat banta haganupan, Tuhan ma Tuhan mangkatahon tarima kasih nami bani pasu-pasu, bani berbagai buei ni pengalaman kehidupan na ialami hanami bani pargoluhan nami tongon Tuhan. Tapi tangkas do iahapkon hanami Bapa, bahwa tetap do Ham mambere gogoh, mambere semangat, mambere toguh ni haporsayaon bennami tongon Tuhan ibagas mandalani ari ni pargoluhan nami. Ai do ase boi hanami roh hu rumah-Mu on tongon Tuhan, ai ma bani ibadah nami bani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami, bage do tongon Tuhan pasu-pasu na boi ibilangi hanami bani pargoluhan nami marsada-sada tongon Bapa, bani hasehaton nami, bani haganupan haporluan nami, na torus tongon Bapa isungkup-sungkuphon Ham ari lepas ari. Tarlobih ma in tongon Tuhan na tang siporlunan bani pargoluhan nami in, ibere Ham do bennami, ai ma haluahon marhite Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Bapa roh hanami marunduk ni uhur hu Bamu. Na laho sihol hanami tongon Tuhan mandalani ari-ari pargoluhan nami ke depan. Ibagas keterbatasan nami tongon Tuhan, ibagas unduk ni uhur nami roh hanami hu lobe-lobe-Mu. Ase Ham ma tongon Bapa haondosan ni haganupan segala rencana nami tongon Bapa. Ase parmaloi Ham hanami tongon Bapa ibagas mandalani ari-ari ni pargoluhan nami. Bani panorang on pe Bapa itonggohon hanami do orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi sonai homa na tading maetek, ibagas hagalekon ni parangkulaon keterbatasan ni sidea tongon Bapa bani pargoluhanni. Tetap Bapa iboban hanami hasoman nami on hu lobe-lobe-Mu, ase Ham ma tongon Bapa na patoguhon haporsayaon ni sidea, padingathon sidea tongon Tuhan, bahwa marharga do sidea, harga do sidea in haganupan Bapa i lobei-lobei-Mu. Pasu-pasu Ham sidea Bapa hubani haganupan haporluan ni sidea sehari-hari. Sonai do homa tongon Tuhan bani perekonomian ni anggota jemaat, berbagai tongon Tuhan parhorjaan nami, iserahon hanami hu Bamu tongon in Bapa, ase Ham na mamasu-masu haganupan horja na ihorjahon hanami in tongon Tuhan, janah mangarap do hanami marbuah na dear, marbuah na ramos do tongon in Bapa bani pamasu-masuon-Mu. Sonai do homa Bapa jemaat nami na marulang tahun, ibagas na marmalas ni uhur sidea ibagas na marulang tahun, ulang tahun pernikahan atau pe usia tongon Bapa na itambahkon Ham bani hasoman nami in. Paek Ham ma tongon Bapa malas ni uhur ni sidea in, malas ni uhur ucapan syukur, mardingat haganupan pasu-pasu pangkasihon-Mu bani pargoluhan ni sidea. Janah bere Ham tongon Bapa umur na ganjang bani sidea in haganupan, malas ni uhur ibagas mandalani ari-ari pargoluhan ni sidea. Itonggohon hanami do homa Bapa program jemaat pakon program resort, na domma nongkan ai tongon Tuhan itegaskon hanami, ibasa hanami. Iboban hanami do Bapa hu lobei-lobei-Mu hasoman nami, ai ma anggota pemuda nami, Lucia Ariesta Purba, sonai homa Bapa keluarga tinading ni inang Masnaria Manik, ija pe sidea marianan, na ibagas pusok ni uhur sidea Bapa secara hajolmaon bani parujung goluh ni inang in. Tapi Bapa bani sadari on, boan hanami hu lobei-lobei-Mu tongon Tuhan ibagas unduk ni uhur, bere Ham Bapa pargogoh hubani sidea, apohi Ham paruhuran ni sidea tongon Tuhan, ase podas sidea tarapoh, janah padingathon Ham sidea Bapa ibagas haporsayaon ni sidea, bahwa marhiteihon in do tongon Bapa, boi hanami masuk hubani harajaon-Mu, janah porsaya do hanami tongon Bapa, domma masuk Ham bani dunia kematian itu Tuhan. Ham ma tongon Bapa na menjadi pangapoh nami, na domma bangkit memenangkan hanami tongon Bapa humbani hamatean in. I ma tongon Bapa na menjadi penyemangat humbani na maposo nami on ibagas mandalani pargoluhanni. Tonggohon hanami do homa Bapa, na sihol do hanami malaksanahon pesta olob-olob Resort Cililitan, na sihol silaksanahonon nami bani tanggal 21 September 2025. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do ibotoh Ham Bapa, aha na dob ihobaskon hasoman nami hun GKPS Lubang Buaya. Tuhan, bere Ham pargogoh semangat malas ni uhur sidea tongon Tuhan, ibagas na manghobaskon in haganupan. Haganupan tongon Bapa na marhaporluan nami untuk marolob-olob in, boi hanami marsidukungan tongon Tuhan, boi hanami masing-masing markontribusi ibagas malas ni uhur, janah yakin porsaya do hanami, sukup do in bani panorang ni Bapa, janah marolob-olob do hanami tongon Bapa bani panorang ai holi Resort Cililitan. Bani na mardingat hanami tongon Tuhan, 122 tahun ma das ambilan na madear in i tanoh nami, tanoh Simalungun, janah in ma homa Bapa na iboban hanami hu Jakarta on, manjadi bohal nami tongon Bapa ibagas mandalani ari-ari pargoluhan nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa Bapa pemuda-pemudi nami ibagas parhorjaanni, ibagas parsikolahanni, marpasu-pasu Ham sidea Bapa ibagas haganupan parsikolahan ni sidea, cukuphon Ham Bapa haporluan, janah ajari Ham sidea tongon haganupan niombah nami in, manggunahon panorang na adong bani sidea tongon Tuhan bani parsikolahanni dengan baik, ase boi tingkathon sidea kemampuan ni sidea, kompetensi ni sidea tongon Tuhan bani pargoluhan on, boi berkontribusi kelak sidea tongon Bapa bani parhorjaan, sonai pe homa bani usaha na sihol silaksanahon ni sidea ke depan. Sonai homa tongon Tuhan bani jemaat-Mu na domma mambere banggal ni uhur. Malas uhur nami tongon Tuhan, bahat do jemaat nami na boi tongon Tuhan iojur Ham, mambere banggal ni uhur mangkamalashon pasu-pasu na ibere Ham bani pargoluhan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas malas ni uhur tongon Tuhan, pake hanami ma in tongon Bapa i kuriaM on, boi tingkathon hanami Bapa pelayanan nami, janah hubani kuriaMu na ibagas malas ni uhur marsibere-bere in, ididah Ham do haganupan in tongon Tuhan, iboban hanami sidea ibagas tonggo on Bapa, ase tambahkon Ham ma pasu-pasu hajorgiton malas ni uhur hubani sidea tongon Tuhan, ase lambin bersemangat sidea tongon Tuhan mamboan malas ni uhur ni sidea hu rumahMu on tongon Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa bangsa pakon negara nami. Mangahap do hanami tongon Tuhan, lang na ketepatan hanami itempathon Ham menjadi bagian ni negara nami on, negara Indonesia. Janah bani panorang on tongon Tuhan na tangkas ibotoh Ham, bani na saminggu na salpu tongon Tuhan, berbagai tempat i negeri nami on tongon Tuhan, terjadi demonstrasi, bahkan tongon Bapa, adong tindakan kekerasan pakon na legan tongon Tuhan. Bapa, sebagai bagian ni bangsa nami on hanami na domma itodoh Ham, Tuhan Naibata Bapa nami, boban hanami do bangsa pakon negara nami on hu lobe-lobeMu. Ase Ham tongon Bapa na mamberehon hadameon bennami haganupan rakyat Indonesia, boi hanami tongon Bapa saling marsidukungan, boi hanami tongon Tuhan saling marsiurupan, sonai homa age saling marsitonggoan. Hubani pemimpin ni bangsa pakon negara nami on pe tongon Tuhan, bere Ham ma biar ni uhur tongon Bapa, ibagas sidea na mandalankon pemerintahan in. Ase tongon sidea Bapa, ibagas na biar mangidah Ham, janah ibagas kewenangan na adong bani sidea, boi tongon Tuhan ipake sidea in haganupan dengan berpihak hubani masyarakat, lang berpihak hubani pribadi atau golongan tertentu. Bapa, Ham ma Bapa haondosan ni bangsa pakon negara nami on, sonai homa age pemerintahan ni pimpinan ni negara nami on humbani pimpinan na tertinggi das humbani pimpinan na terendah. Tuhan, bere Ham hagogohon, bere Ham tongon Bapa semangat bani sidea, ase boi idalankon sidea tugas-tugas ni sidea Bapa ibagas na dear. Janah bere Ham hasadaon ni paruhuran tongon antara hanami tongon pakon pemerintah nami Bapa, ase boi sada hanami ibagas membangun bangsa pakon negara nami, bani menghadapi tantangan-tantangan global tongon Bapa na terjadi bani kehidupan nami, na lang gampang tongon sihadapon nami tongon Tuhan. Hu-Bamu ma iondoskon hanami in haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari sihol ma hanami Bapa manangar hataMu na ipadas ni juak-juakMu, Bapa Pendeta Rudiaman Saragi. On ma paruhuran nami tongon Tuhan, sihol do Ho itabur Ham uhur pakon partondion nami bani hataMu, halani mangahap do hanami tongon Tuhan, tanpa firman, anggo lang adong hataMu in bani uhur pakon partondion nami tongon Tuhan, galek do hanami ibagas mandalani ari-ari pargoluhan nami. Holong ateMu tongon Tuhan, janah juak-juakMu pe na ibagas mamparsiaphon tongon Bapa hataMu, ase Ham ma na mamparmaloi, janah haganupan tongon pelayanan ni Bapa Pendeta nami on, Ham ma tongon Bapa na mamasu-masu, sonai homa age bani kehidupan keluarga, keperluan ni sehari-hari, Ham ma tongon na masukupkon i haganupan Bapa. On ma tonggo nami tongon Tuhan, iondoskon hanami ma haganupan Bapa elek-elek nami on hu Bamu. Sempurnahon Ham ma tonggo nami on Bapa. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, hanami mangindo mangelek hu Bamu. Amin. Pasirsir hita ma uhurta, na laho manjalo hata ni Tuhan, marhitei ambilan na ipadas ni pendetata Bapa Rudiaman Saragih. Mandoding hita humbani buku doding Haleluya nomor 300, bait 1, 2 pakon 3. Bait na parlobei nasiam inang atap pe daboru, bait na paduahon bapa hita bapa atap pe dalahi, bani bait na patoluhon ase riap ma hita haganup. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria ni Tuhanta, bani Minggu 12 dob Trinitas, janah bani topik patorsahon parlahou ampa pambahenan, jalon hita ma hata ni Naibata, ai ma na tarsurat humbani Jeremia bani bindu 18, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Dear ase ibasahon hita ma teks ni ambilanta bani panorang sadari on ibagas bentuk responsoria. Jeremia 18 ayat 1 das hubani ayat 11, bani hata banggalni pambahenan ni sitopahudan usihan bani pambahenan ni Naibata. On do hata ni Jahowa na roh hubani si Jeremia. Jadi tuat ma ahu hu rumah ni sitopahudon ai, anjaha tonggor ma, tudu do ia marhorja manjolom parugasni ai. Dob ai roh ma hata ni Jahowa hubangku sonon. Marsipota, marsahap ahu pasal sada bangsa atap sada harajaon, laho mangorbat manropuki ampa parsedahon ai. Marsipota, marsahap do ahu pasal sada bangsa atap sada harajaon, laho manuan ampa pajongjongkon ai. Riap hita ayat parpudi. Ai pe, hatahon ma hubani halak Juda ampa hubani pangisi ni Jerusalem, sonon do hata ni Jahowa: Tonggor ma, domma huranggi hinan hamagoan dompak hanima, anjaha husorahon malawan hanima. Mulak ma hanima ganup humbani parlahou nima na sambor, anjaha padear hanima ma dalan nima ampa pambahenan nima. Amen. Ai ma das ni hata Naibata. Syalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhan, hita haganupan na martumpu bani panorang sadari on, khususnya juga hubani nasiam na maposo, pemuda jemaat Tuhan. Dob icek hita bani perkembangan zaman bani panorang sonari on, ada budaya na igoran ai ma budaya instan. Cepat. Tawaran zaman memberikan itu kepada kita. Anggo misalni adong na porluhon makanan, ada aplikasi GoFood. Tinggal handphoneta, pesan dan datang. Lang pala marmasak be, Inang. Kita melangkah, adong GoCar, cepat datang membantu kita. Adong na perlu bahan-bahan pelajaran, tinggal lihat, klik aplikasi Google. Bani mahasiswa laho mambahen tugas-tugas, tinggal klik ChatGPT. Dengan cepat akan membantu kita. Alna jenges ma i bani perkembangan ni budaya zaman on. Tapi tanpa sadar hita, pengaruh ni zaman on mungkin juga bisa membentuk sebuah pribadi na igambarkon hanami sebagai seorang pribadi yang tidak sabar dan tidak mau berproses bani pardalanan ni goluh on. Ingin selalu serba cepat, bahkan age pe kadang tidak memeriksa apakah na itawarkon humbani naknai Google, na itawarkon humbani ChatGPT ai, lang pala iperiksa apakah itu menjadi sebuah kebenaran, apakah domma sungguh-sungguh terbaik, seringkali kita terima itu menjadi sebuah kebenaran. Akhirnya, tanpa sadar, terpengaruh ma dalam budaya pribadi yang tidak sabar berproses. Semua ingin secara cepat bani pardalanan ni goluhni. Padahal proses itu adalah sebagai sebuah cara untuk memandirikan cara paruhuran, cara berpikir, cara berbuat bani pardalanan ni goluh on. Na paling payah ni nasiam bapa pakon inang juga orang-orang muda adalah seringkali juga on terpengaruh bani kehidupan ibagas na marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata. Bani budaya na serba cepat ai, na boi dengan cepat membantu kita, kita harapkan juga bani pardalanan goluh ibagas haporsayaonta, ketika kita berdoa kepada Tuhan, mangindo pangurupion bani Tuhan, kita selalu berharap dengan cepat Tuhan menjawab doa-doa kita. Dan jika Tuhan menjawab dengan cepat, kita berkata, "Haleluya, puji Tuhan." Tapi ketika Tuhan ingin kita berproses bani pardalanan ni goluh on, Tuhan tidak menjawab doa kita dengan cepat bani pardalanan ni goluh on, apakah kita masih bisa bertahan di dalam iman percaya na toguh, na marhaporsayaon toguh bani Tuhan Naibata? Tantangan zaman. Bani teks ni ambilanta bani panorang sadari on, ketika umat dalam keadaan jatuh dalam dosa. Masa Raja Yoyakim, dilanjutkon anakni Yoyakin, na menjadi raja Israel bani panorang ai. Ternyata raja ini, raja na igambarkon sebagai raja na jahat, jauh dari apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Janah igambarkon do homa on bani situasi sonai gabe aha na ihorjahon ni raja ai na marsombah hubani Baal, menyembah kepada allah lain, membawa haganupan age umat ai terikut juga menyembah kepada allah-allah lain. Israel, umat pilihan, umat kesayangan Tuhan, menjauh dari Tuhan. Maka terjadilah juga dalam kehidupan kemerosotan moral, terjadi ketidakadilan, bahkan anggo ipaturut terus-menerus akan menuju kepada kehancuran umat, kehancuran iman percaya kepada Tuhan. Dan ini sangat menyakiti hati Tuhan. Bani situasi sonai ai ma teks sembilanta on isahapkon. Tuhan ingin kembali memproses. Tuhan ingin membentuk kembali age hubani umat-Ni ai, umat hinaholongan-Ni ai, umat pilihan-Ni ai, umat kesayangan-Ni ai. Dan cara yang dipakai Tuhan ai ma na isuratkon bani teks sembilanta bani panorang on. Cara na dipakai Tuhan, anggo ibasa hita naknai bani teks sembilanta na pertama nini, on do hata ni Jahowa na roh hubani si Jeremia. Cara yang dipakai Tuhan adalah menunjukkan sebuah proses mandilo janah mangutus si Jeremia, songon na dob ibasa hita bani teks sembilanta ai. Nini Tuhan, jongjong ma ho, menuju bani Jeremia, anjaha tuad ma ho hubani sitopa hudon on. Jeremia tidak mengerti apa rencana Tuhan. Tetapi balosni bani teks sembilanta on ayat 3, jadi tuad ma ahu mangirikkon hata ni Tuhan ai. Sebelum Tuhan mengutus Jeremia padaskon hata-Ni hubani umat na naknai ai domma marnaibata na legan, na merosot moralni, na menuju kehancuran ai, sebelum dia diutus, cara Tuhan pertama adalah memproses juak-juakni. Lang mituritaon cepat selamatkan, lang. Tapi yang pertama adalah diproses juak-juakni ai sedemikian rupa. Janah pertama hal na jenges nuaeng bani teks sembilanta on adalah kepatuhan yang luar biasa humbani si Jeremia. Kepatuhan. Age pe lang iboto secara jelas apa maksud Tuhan ketika mengatakan laho ma ho hubani sitopa hudon ai. Dia tidak mengerti. Lang iarusi. Tapi tur ayat 3 ta on, jadi tuad ma ahu hubani sitopa hudon on. Kita belajar bani tokoh-tokoh iman age bani Perjanjian Lama. Misalni kisah pasal si Abraham, Ishak, pakon Jakob. Adalah kisah tokoh-tokoh iman. Sanggah idilo Tuhan, sanggah iutus Tuhan, seringkali lape iboto sidea, lape iarusi sidea apa rencana Tuhan. Tapi sanggah Tuhan na mandilo sidea, mereka berangkat. Sekalipun akal uhur ni sidea belum mengerti apa yang direncanakan Tuhan. Tapi kalau Tuhan yang panggil, kalau Tuhan yang utus, Tuhan yang akan urus. Mereka melangkah. Sonai ma age na ihorjahon bani teks sembilanta bani panorang sadari on. Sanggah naknai mangkatahon jongjong ma ho nini bani Jeremia, laho ma ho bani sitopa hudon ai. Jadi nini teks sembilanta kesaksian ni Jeremia, jadi tuad ma ahu, laho ma ahu, maka pergilah aku menjumpai si tukang hudon ai. On ma goluh na marhaporsayaon. Goluh na sirsir mandalankon harosuh ni Tuhan, age pe lape tangkas naboto aha do na laho sidapotkonon bani rancangan ni Tuhan ai. Anu sosok ngon songon nihatahon ni humbani kitab Heber 11 ayat 1 ai. Ia haporsayaon ai ma tenger ni uhur bani siarapkonon mambahen torang pasal na so nidah. Iman percaya asal dasar dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Dasar sesuatu yang kita harapkan bani pardalanan ni goluh. On ma na ihorjahon ni si Jeremia, hal na jenges homa hubanta sebagai juak-juak Naibata, sebagai anak-anak ni Tuhan. Anggo roh Tuhan in mandilo hita, marhiteihon ni suara Tonduy ai, na marsora bani hadirionta, Tuhan mandilo hita. Ijon do ahu Tuhan. Topa Ham ma ahu, arahkon Ham ma ahu, bentuk Ham ma ahu. Dan kita akan dibentuk menjadi luar biasa. Ahu malas do uhur bani panorang sadari on, anggo ijon jongjong hubani pemuda remaja ta ijon. Wah, Boleh tepuk tangan hita bani sidea sini. Luar biasa. Full band na maposo. Bukan, remaja ini ya. Gabungan ya, remaja pun na maposo. Weh. Iya. Anak-anak yang baru angkat sidi langsung tampil sidea ijon. Mantap. Berani berproses dalam pelayanan. Sama seperti yang dilakukan oleh Jeremia. Jika Tuhan memanggil dia, langsung berkarya. Anggo idilo nasiam age bani horja pelayanan, age lewat pelayanan secara musik, terima panggilan Tuhan. Seng pitah bani panorang sadari on. Hari akan datang juga ya. Siap ya? Oh, Jeremia-Jeremia muda, kita bersyukur. Dan saya kira, bani nasiam na maposo, ada orang tua yang sangat bangga memiliki anak-anak yang memberikan diri untuk pelayanan. Amin. Ya. Dan untuk menjadi kebanggaan untuk Tuhan juga. Dan itu juga akan memproses nasiam untuk semakin mengenal Tuhan dalam perjalanan kehidupan. Semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Hubanta haganupan. Aha do gakni rahasia na sihol padason ni Tuhan hubani Jeremia, marhiteihon na isuruh ia naknai laho manjumpahkon sitopa hudon ai, laho manjumpahkon tukang periuk ai? Apa rahasia yang mau katakan kepada Jeremia? Ternyata laho mangkatahon ase idah ma, perhatikanlah dengan sungguh-sungguh. Ternyata, age bahasa hita bani ayat 4 bani teks 9-ta, nini mangkatahon sonai. Tapi hudon na sihol paulonni humbani tanoh halampung, maseda do ibagas tangan ni sitopa hudon ai, jadi ipauli ma hudon na legan hunjai, sonai na dear ni uhurni. Sonai? Sonaha dear ni uhurni? Aha na sisubutton nami hunjai? Lalu Jeremia memperhatikan. Idah sitopa hudon, sanggah manopa hudon ai ia, sanggah membentuk naknai ai tukang periuk ai, atau igambarkon dang bejana, ternyata sanggah membentuk ai, iproses humbani tanah liat, iproses terus ase jenges, ada kalanya sanggah membentuk ai juga pecah. Maseda. Tapi tidak langsung dibuang. Diulangi kembali, dibentuk, diproses sedemikian rupa. Mungkin marhiteihon ni usaha na sungguh-sungguh ai, mangkorjahon ai, dan akhirnya terbentuklah sebuah periuk humbani tanah liat na jenges. Ia mangidah proses ai. Dan di sana kita lihat memerlukan proses yang tidak mudah. Ididah Jeremia ma bahwa sanggah iproses ai tidaklah sesuatu yang mudah. Ibutuhkon do ijai kesungguhan. Bahkan mungkin sanggah mamproses ai, maningon iropuk ise tanah liat ai, itopa sedemikian rupa. Ini juga menggambarkon aha bani teks 9-ta on, tindakan simbolis na humbani Tuhan sebagai songon sipanopa hudon ai. Sonai ma ia laho manopa pardalanan ni goluh umat in, ase lambin ro dearni, lambin ro jengesni. Sonai ma Naibata manopa pargoluhan in, ase boi idah Jeremia, sonai ma karya Tuhan laho mamproses demikian rupa. Jika Tuhan yang berkarya, age pe lewat proses na berat, age pe lewat proses na menyakitkan, age pe lewat proses na pahit bani pardalanan ni goluh, tapi setiap orang na ra berproses bersama dengan Tuhan akan mendapatkan kehidupan yang lebih baik bersama dengan Tuhan. Akan mendapatkan ai. Ai do ase dong ungkapan ni na mangkatahon sonon, proses tidak akan pernah mengingkari hasil. Proses yang berat, yang sulit, na sungguh-sungguh, itu akan mendapatkan hasil. Janah proses na ilewati hita lewat proses na sulit, na berat, akan membuat kita menghargai hasil. Tapi anggo proses na gampang, na instan dasa, kadang-kadang kita juga tidak menghargai hasilnya. Na itunjukkon hubani Jeremia, age hubanta haganupan, bahwa Tuhan sihol mamproses sedemikian rupa pardalanan ni goluh ni umat, ase lambin boi bertumbuh ibagas na madear, ibagas Tuhan. Gambaran pasal sitopa hudon on, nasiam bapa pakon inang, ai ma gambaran bahwa sitopa hudan gambarkan tentang Allah. Janah naknai tanoh liat ai, ai ma gambaran umat hita haganupan. Janah proses itu menjadi proses Tuhan membentuk age pardalanan ni goluhta na lambin ro dearni, na lambin ro jengesni bani pardalanan ni goluh. Tongon ma, songon na isobut nini bani Jeremia 29 ayat 11 ai. Ai huboto do torang sura-surangku pasal hanima, nini Jahowa. Ai ma sura-sura hadearon, sedo hamagoon, laho pasisirhon bannima parsaut ni na niarapkon nima. Aku tahu rancanganmu tentang kamu. Bukan rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera untuk memberikan masa depan yang penuh dengan pengharapan. Ai ma hal na jenges nihatahon hubanta, sonaha Naibata memproses untuk menjadi lebih baik bani pardalanan ni goluh. Anggo sonai do, aha na boi hubungkon hita on, pakon aha na isobut bani topikta? Topikta mangkatahon nini, patorsahon parlahou ampa pambahenan. Patorsahon. Alani aha? Ternyata Tuhan memiliki sikap, sihol do au mambahen bertumbuh. Tapi anggo lang ra sidea, marbalik sidea, maka itu tidak akan terjadi. Tuhan akan mencabut. Tapi sihol do uhurhu laho parsedahon. Tapi anggo marubah do sidea, lang anjai terjadi na maseda ai hubani sidea. Alani ai nini, patorsahon parlahou ampa pambahenan. Banta ganupan, ternyata kata patorsahon parlahou pakon pambahenan kelihatan ini songon na dos, mirip. Ternyata ada pemahaman dalam mangkatahon sonon. Parlahou itu adalah kebiasaan-kebiasaan kita masa lalu yang mungkin masih berdampak bani kehidupanta bani panorang sonari. Sedangkan naknai pambahenan lebih menunjuk kepada pambahenanta, goluhta bani panorang sonari yang akan bisa berlanjut kepada kehidupan masa yang akan datang. Hal na ihatahon bani teks ambilanta, patorsahon parlahou, patorsahon pambahenan, berarti laho patorsahon pardalanan ni goluhta humbani ari-ari na lewat, na mungkin berdampak use bani panorang sonari, tapi lang so ijai juga padearhon goluhta untuk hari ini dan juga hari-hari yang akan datang. On sosok ma on. Songon naknai vokal grup ni humbani pemuda. Oh, baliklah pada Bapa. Itur tepuk tangan naknai bapa pakon inang. Lang huboto aha do maksud ni tepuk tangan sidea. Ya. Halani jenges ni panduing sidea do arti ni. Atau adong satu makna legan dalam itu. Kuria ni Tuhan. Setiap orang bisa atau mungkin pernah memiliki titik gelap bani pardalanan ni goluh. Ada satu titik gelap mungkin bani pardalanan ni goluh. Mungkin terjadi bani pardalanan ni goluh. Bisa terjadi. Tapi jika kita mau dibentuk, diproses oleh Tuhan, anggo ra, maka di sanalah ipatorsa haganupan ai. Ituntun ase lambin ro dearni use haganupan ai. Bani seni Jepang, na isobut goranni ai ma kintsugi. Igambarkon ni sonon, Shogun Ashikaga memiliki mangkuk na jenges. Mangkuk teh kesayanganni. Tapi bani sapanorang mangkuk ini pecah. Dia merasa sedih. Ia ingin ase ai isatukan kembali. Pecahan-pecahan na iboban hubani ahli-ahli na mambotoh, akhirni disatukanlah. Tetapi halani naknai garis-garis pecahan-pecahan itu membuat kelihatan mangkuk itu menjadi jelek. Kecewa. Kemudian mereka berpikir, sonaha ma ase mangkuk on kelihatan menjadi jenges, halani mangkuk kesayangan. Lalu kemudian dilemlah mangkuk-mangkuk itu menjadi bagus kembali. Kemudian bani garis-garis pecahan ai, iletakkon ma ijai butiran-butiran emas. Sehingga naknai Garis-garis pecahan itu menjadi sesuatu yang indah. Garis-garis pecahan itu tidak ditutupi, tidak. Tapi ditunjukkan, tapi diperindah dengan emas. Menjadi perbaikan emas. Aha na sinusuton nami, demikianlah juga kehidupanta. Kehidupan umat ai, Tuhan ingin memperbaharui, Tuhan ingin memproses, bahkan laho pataridahkon sekalipun adong do titik gelap bani pardalanan ni goluh, adong do kekurangan bani pardalanan ni goluh, tapi anggo ipatorsa hita parlahou, ipatorsa hita pambahenan, marhiteihon ni na mamakai lem firman Tuhan, songon lem masa i. Maka kita boleh katakan, aku pernah jatuh, aku pernah salah, tapi firman Tuhan sudah membangkitkan aku, memulihkan aku. Janah halani ai, aku ingin hidupku dipakai Tuhan lebih luar biasa lagi bani pardalanan goluh. Setiap orang bisa memiliki masa kelam, titik gelap. Tetapi setiap orang juga mau dilem haganupan ai marhiteihon ni kebenaran firman Tuhan, dan kita boleh bersaksi sekalipun kita pernah jatuh, tetapi Tuhan memulihkan kita, bahkan membentuk kita, bahkan igambarkon nami bagaikan bejana, Dia membentuk kita menjadi lebih indah. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Riap hita haganupan mandodingkon, ku mau seperti-Mu, Yesus. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam setiap jalan-Ku, memuliakan nama-Mu. Kita mau disempurnakan di dalam Tuhan, dipakai, dibentuk menjadi lebih sempurna mengikut Tuhan. Tuhan akan memproses, membentuk, dan menjadikan kita lebih luar biasa lagi. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hata-Mu na dob ondos huben nami. Baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pikiran nami haganupan, ase haganupan nami siap berproses bersama Tuhan, dan yakin bani proses bersama Tuhan, kami akan memiliki kehidupan na lambin roh dearni, na lambin terberkati ibagas goran. Tarima kasih Bamu Bapa. Bani panorang on, ibobohon nami do bagas tangan dob ni uhur-Mu, orang tua nami, hasoman nami, na bani panorang on, ibagas pemulihan halani kesehatanni. Mungkin ope sidea Tuhan rawat jalan, mungkin juga sidea irawat i rumah sakit, holong ma Ham Tuhan, lawat Ham, tampeihon Ham ma tangan-Mu, na gok gogoh, na gok kuasa in, mamulihkon kesehatan ni sidea, lanjar mambere haporsayaon na toguh hubani sidea. Ibobohon nami sidea hubagas tangan dob ni uhur-Mu. Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Sintua Risma Saragi, Inang Samina Saragi, Inang P. Boru Pangaribuan. Ibobohon nami age hubagas tangan dob ni uhur Tuhan sidea, na bani panorang on homa ibagas pemulihan pasca operasi, ai ma Brina Damanik. Ibobohon nami homa ibagas na pemulihan Bapa Suesdin Saragi, Bapa Sintua Doktorandus Jamulianer Saragih, Winardo Saragih. Sonai ge bohon nami sidea Tuhan na bani panorang on, bani panorang ibagas na opnami ope i rumah sakit, Deron Purba. Sonai ge Inang Rosmawati Purba, Sean Kaleb Manalu, holong ma Ham Bapa, lawat Ham pulihkon Ham homa sidea. Iboan nami homa Tuhan age sidea na bani panorang on homa ibagas rawat jalan, ai ma hubani Bapa Broni Girsang, Bapa Darwin Munte, holong ma Ham Bapa, lambin tambahkon Ham ma pemulihan, pemulihan na baru hubani sidea. Tarima kasih Bamu Bapa. Iboan nami age ibagas tangan dihot-Mu orang tua nami na masuki masa lansia, ase Ham homa Tuhan manambahkon damei malas ni uhur bani masa-masa tua ni sidea. Bani Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, Inang Sintua Emeritus Mariani Sinaga, holong ma Ham Bapa. Iboan nami age ibagas tangan dihot ni uhur-Mu Tuhan, keluarga lepas keluarga, na torus marondos hu Bamu, janah bani sihol ni uhur sidea mandapat keturunan na hum Bamu, holong ma Ham, ase hadir Ham i tongah-tongah ni keluarga, memberkati keluarga in, patalupkon sidea manjalohon niombah keturunan na hum Bamu. Porsaya hanami, anggo Ham na marhorja, mujizat Tuhan juga terjadi bani goluh ni sidea. Holong ma Ham Bapa, bahkan age ganupan hanami, pribadi lepas pribadi na hadir bani on, na marangan-angan na madear, marsura-sura na madear, yang sedang berusaha berjuang untuk kehidupan na lambin ro dearni, holong ma Ham, tangihon Ham ma tonggo nami. Ondos ma Tuhan, elek-elek nami hu Bamu, ibagas haporsayaon, itangihon Ham do tonggo nami, janah bereon-Mu do tangsidearan hubennami, romban hubani holong pakon idop ni uhur-Mu. Ibagas Jesus hanami marsomba. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat humbani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marrohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binere nami hubamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do nai mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in. Ham Naibata, pargogoh na so tarimbang, na marsuruh Tonduy Napansing manondangi hagolapan ni dunia on, torangi Ham ma hauhuron nami, laho mangidah hinabayak ni idop ni uhur pakon pasu-pasuMu, ase talar buah-buah ni Tonduy Napansing in bani goluh nami, ibagas holong, malas ni uhur ampa damei, marhitei Jesus Kristus AnakMu na manggoluh anjaha manggomgomi rap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapa nami na gori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindo nima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparroh Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.